Kakadidayta Anya kadit Marikurig na Makita ka Naragsaka Gapuiti Auram ita Sipot pa'y naulingan kita ta Adu ata wenti naglabasan Nutu'y ayat ko inaiwanan Siyag kumaita at nanitadem na Ay tapuso ken panunod mo Naragsak ako ba? Siguro daytoy di ka sakta Talusika ken siya tinagkatuluyan na dwan At adaen ko ba itiragsak ta kaminsan ta Kanay karitunggal may isa Lagi ko tinaglabas Adu'y di arapakta Kaslaawan patinggana Ngeman yanta inwag simida Tan sa bali inka nakadkatwa Ikararagta bendisyon ti Diyos Ama Tutoy ayat ko inaiwanan Siyag kumaita at nanitadem na Ay tapuso ken panunod mo Naragsak ako ba? Siguro daytoy di ka sakta Tapusika ken siya tinagkatuluyan na dwan Natadaen ko ba itiragsak ta kaminsan ta Nganay karitunggal may isa Diyos medlaeng tinangibaay Tigasan di tunggal may isa